আপনারা দেখছেন নিউজ নাও, খবরের নতুন ভাষা। Chisni July salmarini simi Tripura hasteo borok lekhamung tabukno puila digital raida by borok lekhamung July talo chengnai o borok lekhamung February talo no paikha hasteni borok lekhamung hakotor hapang saklaimarugui 2026 bisiwo chengma Bharat hakotorni jidok beremni borok lekhamung hakotorni kotorkuk hapangni kubui thumnani kaisa nangkukmani raida o tangbutang rugui Tripura haste khobai hakotorni bebak hasteni kubui thumjaknai সাকলাইমা জরা রগৈ পুইলা বেচেপনি নকথাই লেখামা সাবং আবনি সুকাং সালচিবানি কাইসা মুচুক দুইखे লেখানানি সেপ তনিখা তংক সংলুকুরকনি বাগৈ চিসনি জুলাই সালমারিনি সিমি থামচিসা সালমারি জরা লেখামানো সাউই সাকসাক লেখামু অ জরানি বিসঙ্গ তংক সংলুকুরক ডিজিটাল প্ল্যাটফর্মনি বিসিংতে সাকনি নখুকনি দাতারি উই মাননাই আবনি আগলো 7 আগস্ট সালমারিনি সিমি থামচি আগস্ট সালমারি জরা নকথাই লেখামা ওংনাই o berebo thomjaknai kurung amchaini nok nokhung nok thaini tong halok manthai soktaini sep nangjaknai tui jung ferang akorok aboni logi nokhukni nangkukmani silai rogobo mungti saboi mano ului berebo 2027 BCD chuku February ni sibi 24 February jora lekhajaknai o beremo hani bebak nokhukni borokrok bangmari umor rung samung hodani halok akorok thomjaknai o beremni bagai reference salmari dijaka 2027 BCD Samar Salmari Shanaklayo Taklai BCD borok lekhamung bebakno digital rider by naijaknai Bharat hakotorni obono puila lekhanairo mobile apps ni bisikti dadak sidak thumnai tei upload khlainai haike kubui thumani dakti ungnani tei chayabo unglak abono kari tabukni borok lekhamungo puila bo songno tui sungmungno dajaka abo hakotorni hodate rangni yafangno subai sukru pui nangnai hini sinai nugnai rok wansoka borok lekhamao simi bathagya obo hani te hasteni hamsamar raida bo dalbidal hamkraini tangbotango nangkukmani shakham rung samung homung akorogo thinangni wansuk thani belai nangkukmani 2026 BCni Bharat hakotorni luko bangmari 1.47 billion kawinai hini bo khaklaijaka obonurugino taklaini borok lekhamung hani borok busuk bang soi mangplino furuknani logi hamkraini katal naharbung riwano hinai khaklaijaka hapangdi video report news now